Kardom, pini neli birta thanbang Phisami Rengmir Timungpi tangte birta angton pen arju-ik tha. Ingdeng 19 Charchim Prisek along chikimo ajai me kedengpon. Nijang Karbi Anglong keparlo Amreng constituency along kedo Charchim Prisek along pini ingdeng 18 chikimo arni kepamanpon. Kedamtang 2005 aningkan apran kedam nangdo-an Karbi atum aphan akarjong ning kapangsamji aphan pura kedamtang aningkan pen chikimo ajai mek dengponbom pen pini arni anke ingdeng 18 an plengtanglo. Khei apharman adai avepin pen apran kedam nang aphan Charchim Prisek along pini lithot sita ningduk ninglang pen milur kethe kaiponsi chikimo ajai mek dengpon. Labangso chikimo ajai mek along kejapon Doctor Tuliram Ronghang pen milur kekai pangchengponsi nangkachetongdun do-an kethe keding atum pen kachikimo asai dengpon. Labangso ingdeng 18 Charchim Prisek chikimo ameipi along manpeng pen nangkachetongdun KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Rupsing Teron, MLA Bidya Sing Engleng, Karbi Recho Longsing Ronghang lapen penang an manpeng kedo kethe keding atum pen mei along nangchetongdun pen mei ardi pidun. Labangso amei along Doctor Tuliram Ronghang kaningjepon ateng ke Kheroni pen Jirikindeng kachehelat atovar National Highway selamponpo. Lapen Amreng adolong sitame kaselam padangponsi non kevangji 2024 aningkan non ason Charchim Prisek chikimo arni aphrang aphrang kangpuponji aphan rat athengno Doctor Tuliram Ronghang lamchak chipipon. News report, Roming Teron, NE Hills Today. Dak nangtum kachini-iklo. Pining kan plengtanglo. Siang akhai atum, Karbi Anglong atum abang kenangsot, dokok apotsi, shortly appointment, an pensi alanglitum dam-iklo. Lasi komane organization atum, amen, lapen longri longpar amen, kachikimo aphan, kephan jari ham do, korban ke, aphan aphan, awas ai kipon. Adai avepin pen. Alangtum lapen, apran and lapen, padoda pen, iphan pon president Sekulbong Siti Pajiralo. Non nanglitum apor iklo haladak. Lasi hala nanglitum president Sekulbong Siti Pajiralo. Komat lasi committee kevan ma nanglitum puthot kepajir kali konsa apor pilo. BJP aphan ta toklo. Vigilance aphan ta neli pilo, lapen SP aphan ta neli pilo, Karbi Anglong Autonomous Council pen CBI inquiry nangji, lapen ke hala adai kavepin atum aphan kapithi abangphu aphan, je akereng kereng aphansi alangtum aphan phasi pinangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council pen. Lasi non ta ningjeji neli, jongsi dolang pulote, halatum aphan ke, je halaso adai kavepin atum aphan, apran ke-en vek abangphu jongsi dolang pulote, phasi pivek nangji. Neli kachini ateng te, Umur Bahini SP pinangkal ateng te, dak alangtum ta CLO office. Lasi, Karbi Anglong Autonomous Council pen tame dak bisek dak chemelo. Laso ke hovek abangphu abangphi atum aphan akarjong sining asong along non kedo non pen, lasi alangtum aphan ansose kedo kethak neli aphan kaiketa ma alangtum kachikimo. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen dan tanwang dan ketong, lapen nelitum kachikimo alangtum akarjong, alangtum kerang, lasi dia kaiketa me alangtum aputum. Lapen anpar tame neli dak kachechak asai angdeng an. Ladak bangphi kerai si atum aphan, adai kavepin atum aphan kipinang aton arap atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen dak ko, lagi joi piji pulo lapen piji. Lapen anpar tame alangtum aphan ping ta piji pulo, ma ping ta neli pilo, kachuma pi pen chenglo, kaprek kaprek asai. Lapen dak ping pulo nangpi ateng pen. Ladak solar street light pen chenglok, fishery pen chenglok, open hall pen chenglok, open stage pen chenglok, boundary wall pen chenglok, public toilet pen chenglok, lahai asai ingdeng tama, non ako ke, ya si. Lapen ke, ning abang ke, dak kachikimo ningkan 20 plengpo, laso chikimo ahut ke, Jirikindeng pen, Kheroni kachingla atovar, bridge pen chenglok, ladak, laso atovar tame, mesen pen, tung kate ro, lo, ye, ladak, laso pen, kachinilo. Khatkhati along supari kepon agari police arideng kachingnang. Borjan constituency keparlo Khatkhati police station arlo ihum supari kepon agari hormu pen pen Khatkhati police arideng kachingnang. Pini niphai 17 arni Khatkhati along ihum supari kepon agari Khatkhati Police arideng chingnangloklo lapen hadak kachepari dengpon atum pen nangkethanpon ateng ke Dimapur pen Guwahati kedamji agari sita Khatkhati Police atum pen lang tarli pame pen aphi abangke gari alo phlikep bag an supari longponloklo. Laso supari alin 1960 kg an doji pusi kachepari dengpon atum pen pherangke atum kahumri damngot nangthandun. Lapen gari ketevar abang amen ke Yoshok Ali, non amat gari lapen a driver aphan Khatkhati Police Station alongsi dolo.